أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший духьа цхьацца йола азкараш хьабелгалйоахаргья вай тахан. Уж азкараш нийса мишта е еза хьабелгалдоаккхаргда вай, иншааллахӀ. Даьлагара гешт дар дехар хьадергда вай. أستغفر الله да из. أستغفر الله оал. ТӀехьара хӀа обязательно хьагучадаккха деза. В да хатташ дола лёгкий хӀа да из. أستغفر الله оал. Юкъе доагӀаш дола гӀайн вообще хьа ца деш. То аьнна ала йиш яц цигача. أستغفر الله. Окончание юха сацийша ма йий. أستغفر الله. Но последний латташ дола хӀа хьагуча ца доаккхаш ала йиш яц. أستغفر الله аьнна сацийша яц. Нийса хьаоалаш хилча: أستغفر الله، أستغفر الله аьнна саца йиш я. سبحان الله оал. سبحان الله да из. سبحا аьнна долча хьа, первый латташ дола хьа, твёрдый хьа да, къамарга юкъе хьадоагӀаш да. سبحا, хо аьнна ала йиш яц. سبحان الله, лёгкий хӀа. سبحان الله. Конце латтар лёгкий хӀа да. سبحا аьнна латтар твёрдый хьа да. سبحان الله, лёгкий хӀа да конце латтар. سبحان الله аьнна саца йиш я вай. الحمد لله оал. الحمد لله. الله, Даьла цӀерагӀа хьалхашка и латташ хилча, лахӀ аьнна оал аьнна дийца ма дийцадар вай. الحمد لله. الحمد لله аьнна саца йиш я. Конце латташ дола хӀа обязательно хьагучадаккха деза. الحمد لله. Лёгкий хӀа да из, твёрдый хьа дац. الحمد لله аьнна ала йиш яц. الحمد долча первый латтар хьа, из твёрдый хьа да, твёрдый аьлча къамарга юкъе хьадоалаш дола хьа да. لله аьнна конце латтар лёгкий в да хатташ дола хӀа да. الحمد لله، الحمد لله аьнна саца йиш я вай. Эггара дезагӀа дола, вайна эггара довзаш дола деша юкъе цхьацца гӀалат нийслу. لا إله, лёгкий хӀа. لا إله إلا الله аьнна ала йиш я. لا إله إلا الله аьнна саца йиш я. Конце латташ дола хӀа, опять-таки, хьагучадаккха деза, الله, Даьла цӀерагӀа. لا إله إلا الله. الله яха Даьла цӀи конце хӀа да ма аьлар, лёгкий хӀа. الله أكبر да из. الله أكبر. الله أكبر аьнна оза цхьачар, харцахьа да. МоллагӀа кхайкаш хьо вале, الله أكبر аьнна ба оза йиш яц. الله أكبر. الله أكبر оал. Э дац, е хьалхашка латтар а да. ТӀаккха укхун тӀехьа латтар к, мягкий к хилара, къоф из доацаш вешта к из хилара, цхьачар из каф хьагучадаккха гӀерташ, أكبر аьнна ала гӀерташ, экбар оал. Э дац Ӏарбий меттала, а мара. الله أكبر да из. الله أكبر аьнна соц вай, ро сукун деш. لا حول, لا حول оал. Хьа да из. لا حول. Къамарга юкъе хьадоалаш дола твёрдый хьа. لا حول ولا قوة إلا بالله. Укхаза хӀа, лёгкий хӀа да. بالله العلي ال, علي ال оал укхаза. علي العظيم, عظيم оал, з дац ер. ТӀо, зо яхар да. Зо ши царг хьавӀашагӀтоаяь, царна мотт хьатӀабайта, зӀамига касаться деш, вибраци еш, عظيم аьнна иштта оал. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم да из. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم аьнна саца йиш я вай. Ламазагахь вай ешаш йола цхьацца азкараш хьоаергья вай. Ламаза нигат де, ламаз дӀадехкача хана الله أكبر мишта ала деза, белгал ма даьккхарий вай. ДӀадехкача хана الله أكبر аьнна дӀадехк вай. ТӀаккха хьай ламаз бисмилла дийша, сурат дийша ваьнна, рукуӀе Ӏоверзача хана الله أكبر аьнна Ӏоверза веза. ТӀаккха цигача алар суннат да: سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم да из. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم аьнна саца йиш я. ТӀаккха рукуӀера юха хьалверзача хана سمع الله لمن حمده да. سمع, Ӏайн да цига латтар. سمع оал, سمع الله оал харцахьа да. سمع الله, Ӏайн хила деза цига. سمع الله لمن حمده. حمده аьнна саца йиш я, حمد аьнна саца йиш яц. حمده аьнна хӀа хьалоацаш саца веза. Начале латтар, къамарга юкъера хьа да, حمده аьнна, конце латтар лёгкий, выдох етташ дола хӀа да. ТӀаккха хьалнийсвенна ваьлча, ربنا ولك الحمد оал. ربنا ولك الحمد аьнна. ТӀаккха дӀахо кхы алар суннат да: حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه аьнна саца йиш я. ТӀаккха الله أكبر аьнна, Ӏо сужуде лаьтта корта Ӏо ма тохий вай. Цига سبحان ربي الأعلى оал, харцахьа да. سبحان ربي الأعلى. Первый дар а да, второй дар Ӏайн да. أعلى да из. سبحان ربي الأعلى. Шин сужуда юкъе Ӏохайча, رب اغفر لي وارحمني. رب اغفر لي وارحمني оал. ДӀахо цунах дӀахоттар суннат да: واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني аьнна. Ламаз чакхдаьлча, السلام عليكم ورحمة الله оал вай. السلام عليكم, عليكم, е дац цига, عليكم, л, а, лам е а да цига. عليكم, лам кӀезига мягкий хилара, из бахьанца е оалар санна хеталу, а дац латтар. السلام عليكم ورحمة الله аьнна да из, ورحمة الله аьнна саца йиш я. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين وفي كل مكان. والحمد لله رب العالمين.